India Radio Kohima lo avelo aiküthü ho thupshe 50 wa kelono simi küpüghü huthani. Asütsa kithe Ghovlia Chimna pani. Atughishi Aktsüloza akhutoqo paghi pitsüni. Rising People's Party ye Midian Kilonser Neiphiu Rio vilo pau timi pungu kucho kiye küpaskeu kühano pisa ikhi phepa keu tsalo khochile tsülo ipeni. NSF eno ENSF ye state yepeka lau SSA eno RMSA shikükami kikithi vehu keu toi angela ipi injuani. Nagaland lo akiphi kikümtsü lo no tobacco signboard khilo ipi pitsani. Itehi asütsa kithe küpasüghi pitsüni. Rising People's Party, RPP ye Midian Kilonser Neiphiu Rio vilo pau timi pungu kucho kiye küha keu lono pisa ikhi pepe pa keu Enforcement Directorate, ED no kupu pa keqo vehu khochile tsülo ipeni. RPP sütsa kiqilo pano pungu dolo mi lakhi ye pau personal assistant shi CMO süküsü shipe pani eno kütami bidi ye pagholo mla kükha keqo ke. Hipaqo gholo mi kini ye 2019 launo CBI case ani. ED ye timi hipaqo lau wovekeu süpükhe mkupdi lono kupuvea ikemu Midian Kilonser eno CMO ye itehi kutolo inaqho ingo aphi ipi pitsü. RPP sütsa kiqilo timi hipano pungu ye Kohima Bench Guwahati Court lo igheno panongu shou kiumu case küha ke ipi shuphevetsülo ipi ikemu court ye hipau milivetsü ipi. RPP ye hiye Midian Kilonser no sütsa kipemi kusono kishekulu shi aqo lau pipthi tsümasa ke ipi khuani. Naga Students Federation, NSF, eno Eastern Naga Students Federation, ENSF, ye 2010 lono 13 dolo shikükami vehu kikithi phepa keu mtazü shivetsülo ipi yepeka lau khuani. NSF ngo ENSF kükhano ake lakhi lono Chief Secretary lau piakeu no 2020 ghilekhi lono kiphimi qo vilo akhi 18 dolono shivetsüni ipi pa keu hipakhi 17 lono akhi 18 tove ake ipi. Ikehu Federation kini ye kihi kütha tsüpe pa keu kiqilo eno hipau dolono shikükami hipaqo vehu pekthivetsülo ipi piani. School Education lapha ye DEO eno Senior SDEO eno SDEO qo lau akiphiki hokümkha kümtsü lo signboard aunhe kipishe kini eno küthü lono khagholo momu school lo laghila lo atsa hitoi yepe khilo ipi kiche kütsü tsani tiye. Akiphiki hokümkha meter 100 dolo akhipi eno tobacco je aghikeu ye COTPA yeza 2003 lo akeu toi aghimetsüni. Hiye Health and Family Welfare eno akiphiki phivilo tobacco jeli je monikeu signboard khilo ipi pe akeu kikime lono ke. School Education Principal Director Shanavas C ghi Global Youth Survey kiqilo itimi ampe 13 lono 15 dolo kiphimi saje 43 ye tobacco jeliqo kiu keu kiu kela lo chuaghi keu shi ithulu ani ke. COTPA yeza 2003 section 6 B lo akeu kiqilo no hipau Nepal sulani ipi pitsü. Akulu küka lapha ye Dimapur Electrical Division qholo electricity bill khunomu akümla shiakeu me akümlamiqo ulo sütsüpe monike pitsani eno hi ame hipau ye SDO office lo tsülo pi pitsani. EE Dimapur Division Akito Semana pikeu no light bill pesü meter reader momu staff qo ulo tsüvekeu ye achipi kumoi. Meter reader ye electric bill pesü tsüvenikeu likhike ipi. Electric bill ye Diphupar lo Diphupar Police Office phivilo tsülunani, momu DDSC Stadium lomu tsülunani, ma ye online lono web portal www.dopn.gov.in hipau lo tsülunani eno hiye Dimapur lo ghenguno pithi tsani. Naga political tsalo Parliamentary Committee küküptsa thoghiu no shinicheni Kilonser Niba Khrino no pi akeu kiqilo. Aküküptsa ye thoghiu inaqhe ai 10 kehelo Midian Kilonser wu State Banquet Hall, Kohima lono shinani. Khronu ye 13 Nagaland Legislative Assembly kihimi pemi kümtsü eno MP pama kinkujo vezümono ighilo pi kusani. Nonguno All India Radio Kohima lono asütsa kithe pikeu chilani. Asütsa kithe hipau News on Air app eno YouTube laghi chilunani. National Testing Agency, NTA ye Common University Entrance Test, CUET UG 2022 luni shiani hiye undergraduate course Central University lo academic 2022 lono 2022 lono 23 ghenguno ke. CUET UG 2022 hiye khunoqo no aghakhulo Central University lo phinishi anikeno tipaqo ghenguno ke. Candidate qo ye CUET UG 2022 no tsüpe pa keu atsa ajeli 13 lono test shinani, tiye English, Hindi, Assamese, Bengali, Gujarati, Kannada, Malayalam, Marathi, Odia, Punjabi, Tamil Nadu, Telugu, Urdu. CUET UG 2022 test ye aphughi 547 lono sünani eno India nguno khaloghi aphughi 13 lono sünani. Online application ye ighinano shi ithuluva eno hiye Mozakhi 6 avelo ai 5 kutolo luanani. Website hipau lo ilono sülunani, cuet.samarth.ac.in. Sümi totimi hoho ye Miss Sümi kikishe ampe 25 shivekeu jelono anikhi 5 lono shinie shiani. Sülimi pelono ghi hipau lo ilolupenikeu kümtsü ghenguno kusani, li ye ajilono Sümi shiaghi masa, li ye akushulau feet 5 eno inch 4 shiaghi masa. Akukuxulo ilonikemi ye form gholono ajutho kuchopu shighi jidano tsüpeni. Form ye Dimapur lo Bistro 29 cheke khagho ghünglo, Shihos Collection Purana Bazar Nili Nissan ghünglo, Trade Boutique SC 4 Supermarket lo, Breeze asho kijeki hipaqo lono ithulu nani. Kohima lo Growth Motif The Oriental ghünglo, 76 Jail khala, Zünheboto lo STH Hiyam lono, Khoheje Cafe Old Town hipaqo lono form ithulu nani. Advisor School Education KT Skhalu ye Government High School akithe ipukuve tsükeu eno Science Stream sükha tsükeu Government High School Peren khakhi tsülu. Skhalu no pikeu no itimi lakhi akighithi tsünikeu ye Xükami eno yepakapa makiniko amakho akhemshi punanike ipi. Paye Xükami eno shikikamiqo lau amlo kiqitsa pitsa. Paye kighitheghi post graduate shikikami putsü nanike ipi pitsü. Water Resources Advisor Namrin Nchan ghi alokivi shi adoku sholono khe achekeu akiphiki eno science stream hipaqo sütsükeu ghenguno shikimthi keu pesütsü. Director Food and Civil Supplies V Lovitoli Sema ye ighina AAY eno PHH ration card akiqo lau achuqupu aküzüghou Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme qholono tsakeu khakhitsü lino pikeu no hiye kumlhomi avekisami ghenguno pisa püsa küsü COVID-19 lono kakini la kahave kemi eno avesa kemi lakhi khilo akibolo timi lakhi shou timi lakhi lo ahu pungu akha khilo akhitsügho ghenguno tsünie shiani ipi pitsü. Dimapur District Excise Office Narcotic Cell eno Mobile Squad Excise lapha ye ighina India mino foreign wu ajimla keu IMFL ghika crore 272 me shipüsavetsü. Dimapur Deputy Commissioner Excise Narcotic Cell Katoho Simi no pikeu no kimja akemi launo lhelu keu ghika 205,961 me IMFL 116 liter eno agho khulono mla phekeu aji 308 case pitile qhevetsü ipi. Hiye Nagaland Total Liquor Prohibition NLTP Act 1989 yeza kiqilono Excise Directorate Office Complex lono pitilevetsü ipi. Ighina Nagaland lo COVID küsü saghi kemi timi kini kimchi phelu. Pama kini kujo Dimapur lono hipapuma kükha kelo aküsü kighalve kemi timi pano 35,480 shiva. Tisha kelo sa kemi pano küthü ye vilve. Vilve kemi kümtsü kükha kelo 33,230 shiva. Itehi sa kemiqo pano tsügho ani. Pughuboto lo laphaqo aghili ishino atughiu shi shilu eno hiye MLA Y Vikhaosu no ighina local ground Pughoboto lono khakhitsülu, MLA ye lapha jeli Pughoboto lo akimi lau shikimthi tsüghi itaghi Pughoboto ADC no hipau ho kümkha lo apha keqo kümtsü alo kümsü shi khurütsü keu ghenguno eno hiye pano Pughoboto lo ighi keu akhitsügho dolono aküpüghü hipaqo kümtsü shitsanke ipi shikimthi tsü asütsakithe tipado itehi ye taghi aktsüla tsaghutlakhi pidetsüni. Rising People's Party ye Midian Kilonser Neiphiu Rio vilo pau timi pungu kuchokiye kühakeu lono pisa ikipepe pa keqo tsa khochile tsülo ipi ani. NSF eno ENSF ye state yepeka lau SSA eno RMSA shi kikami kikthi vehu kiu toi angia ipi injani. Nagaland lo akiphiki kümtsü lo No Tobacco signboard khilo ipi pitsani. Asütsakithe tipado itehi ye nonguno alephekeu chilunani.